اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Kalaulah kejahilan itu ibarat penyakit, maka kitalah dokter-dokternya. Kalau maksiat itu ibarat penyakit, maka kitalah tim medisnya. Sebuah penyakit yang tidak sembuh, pertama yang dipertanyakan, penyakit apa dan yang mengobatinya siapa? Peue salah peunyakét, peue salah ureuëng peuubat, até hana puléh. Meunyoe sidroe dokto geupeugah, brat that peunyakét nyan, han ék tapeupuléh. Nyan peue brat peunyakét, peue bangai droe. Peue han sép carông. Meunyoe peunyakét ditangani lé ureuëng nyang leubeh carông, han jeuet keu brat. Teutapi peunyakét nyang ubeut ditangani lé ureuëng kureueng carông, nyan meunjadi rayeuk peunyakét nyan. Maka dalam halnya, ini pekerjaan besar sebenarnya. Melanjutkan misi Rasulullah itu bukan pekerjaan kecil. Bukan bisa oleh siapa saja. Phon mulai lé payah utusan Allah. Soe mulai phon agama? Jibril phon. Oleh nyan makhluk yang paling mulia, yaitu Rasulullah. Jadi dudong tasambot lé tengok. Nah, berarti nyoe persoalan besar. Maka untuk melaksanakan itu pun tetap mengacu kepada laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Gaya dakwah Rasulullah, pola dakwah Rasulullah itu yang perlu kita ikuti. Yang perlu dipertanyakan, apa kita sudah tahu secara memadai bagaimana strategi dan konsep Rasulullah dalam berdakwah? Karena nyoe ibarat penyakit. Penyakit nyan, meunyoe salah dokto, kon puléh penyakit nyan, malah meutamah maté ureuëng sakét. Tapeuubat kabur rhot keu buta. Peue salah kabur? Kon salah ureuëng peuubat, salah geuyue ubat. Tapeuubat darah tinggi rhot keu stroke. Pakon? Karena salah jok ubat cit. Baru peugah mumang lé ureuëng sakét, langsung jok kupi péng boh manok jok. Ya stroke ini. Meupadub droe kalon ureuëng tapeuubat lé geutanyoe stroke, ya, dudoe ureuëng sakét laén dari jaya lé bak geutanyoe stroke ureuëng tapeuubat keunan, mana. Keumah kalau ureuëng jai tapeuubat lé, tu tahu-tahu lé jai ubat. Nyoe keuh seubeuna jih nyoe tugaih Huda. Nyoe uroe nyoe saya nyoe tim medis mandum. Peuubat penyakit kebodohan dan kejahilan. Segala kemungkaran yang terjadi itu manifestasi dari kejahilan dan tidak tersampaikannya dakwah secara memadai. Nyan seubeuna jih. Artinya, antara persoalan dengan penanganan tidak seimbang. Maka oleh karena itu, organisasi Huda pertama mengorganisir pemikiran, sikap, dan perilaku di dalam menyampaikan dakwah untuk memerangi kejahilan. Meunyoe geutanyoe ureuëng beuet, meunyoe iéleumé, konten iéleumé lôn hana ragu lôn. Bu nyang ka taphai meuthon-thon lé geutanyoe, nyoe tayue phai bak ureuëng laén mumang item jeuet. Leubeh iéleumé nyoe. Leubeh iéleumé. Tapi kadang-kadang watée leubeh iéleumé nyoe bahaya cit. Pakon bahaya? Lagée lam drom na ié peunoh. Seumeuntara peureulée pasoe lam plueng minyeuk angén. Roh taro meunan. Watée taro kon lam plueng minyeuk angén, tamong u luwa dum. Hana sabar tacok-cok ngon purée. Meunyoe tapasoe lam drom laén, nyan jeuet sigoe goe rhot ju keudeh u dalam. Tapi nyoe berhadapan ngon plueng minyeuk angén dum. Ulôn tapeugah, hai tapasoe ié. Hai tamong, meurong-rong kuplè, meusikhan hai tamong u dalam. Mungken salah cara plè.